Alors, عاود لنا monsieur من déterminant. من déterminant. اي انت احنا ما عادش نسمعوا فيك من وقتها راه. باه. من باه يا باش نعاودوا يا سيدي. CLC clear. اما شكون خرج ويحب يدخل؟ Non, tout va bien. Alors, donc on a les trois matrices M et N et Q. On va calculer le déterminant de M. C'est simple. J'écris det M. يعطينا moins 2. On va calculer le déterminant de N. Hop, det N. Et j'obtiens le déterminant. Déterminant de Q, il n'y a pas de problème. On calcule le déterminant de Q. OK? Pour inverser une matrice, tout simplement, pour calculer l'inverse de la matrice M, je fais INV de M. J'obtiens une matrice carrée qui est l'inverse de la matrice M. نحب نلوج l'inverse de la matrice N, je fais INV de N. Je fais entrer, j'obtiens l'inverse de la matrice N. Pour calculer l'inverse de la matrice Q, نفس الشيء. Je calcule l'inverse de la matrice Q. Voilà. Alors, ce que je vais faire, on veut calculer P, une matrice P qui est égale à M fois N-1. M fois N-1. في MATLAB كيفاش باش نكتبوها الحكايه هذه؟ On va faire grand P égale M fois l'inverse de la matrice N. Et je fais entrer. نتحصل على matrice P اللي هي égale 3 moins 2, 2 et moins 1. Ben. Ce que je vais faire, P est égal à M fois N-1. Alors, si je peux, par exemple, لو كان نحب نرجع للمات. Alors, je vais chercher. احنا نعرفوا في المات وقت اللي par exemple, alors je vais chercher ça, exemple, CTRL C, تبعوني شوية. Je vais écrire sur ma type. Alors je vais faire X sur Y. Alors X sur Y تعرفوا الناس الكل كيفاش نكتبوها احنا في المات بكل بساطة. Je fais X لهنا et je fais Y, tout simplement. X divisé par Y. احنا في المات هذه نجمو نكتبوها égal à X fois Y à la puissance moins 1. صحيح ولا؟ Oui. يعني en réalité, la division de X, X et Y appartiennent à l'ensemble R. X divisé par Y, معناتها je vais multiplier X par l'inverse de Y. Je vais multiplier X par l'inverse de Y. توا في les matrices هذوما توا اللي كنت نحكي عليها، توا كنا نحكيو على la matrice P égale M fois l'inverse de N. L'inverse de N يعني M fois N moins 1. Moins 1 وهذه Comme ça, en exposant. Hein. Ah, باش نعاود نمدو ال document بتاعنا. M fois n moins 1. P est égal à M fois n moins 1. الكتيبة هذه تشبه الكتيبة اللي من الفوق، x sur y، x fois y moins 1، m fois n moins 1. عندناش الحق نكتبوا الكتيبة هذه P est égal m fois n moins 1، هي عبارة على m divisé par n. قريتوش la division des matrices؟ فماش. ما عندناش الحق. مسيو. مسيو هي m fois n moins 1، اعتبارها m fois 1 sur n. اي ما فماش 1 sur n، ما فماش. ما قريناش division في les matrices. Oui oui. فما division في les matrices ولا ما ثماش؟ ما ثماش. Supposons. ما ثماش. Supposons je supposons ما ثماش. باهي ما ثماش. باهي ما تعملوليش مظاهرة وبرا. باهي ما تسالش. هاي باهي مالا خذوا بخاطري شوية، خذوا بخاطري شوية وتبعوني حتى الآخر. يعني لو كان مش نكتب ال MATLAB P est égal à M divisé par N يلزمو يعطيني erreur. هكا ولا؟ اي. هات نعمل entrée. خدمها. هو نفس ال résultat ولا؟ هاي جاوبوني شنو الحكايه، اللي قراوه لكم غلط ولا صحيح؟ هو بالنسبه لي Réellement ما فماش division في ال matrice، اما في ال matrice يكون على اساس n moins 1. يعطيك الصحه، كلامك صحيح. انا مش نوافقكم في الحديث اللي قلتوه الكل. راهو on ne divise jamais une matrice sur une autre. الكلام هكا ديما صحيح. مش تقول لي مسيو مالا MATLAB هذا اللي يحسب يعمل في العيبه ولا في الغلط يقري فينا بالغلط. Non. Tout simplement بالنسبه لي له MATLAB وقت اللي تكتب m slash n فيه un algorithme qui va faire l'opération m qui multiplie l'inverse de n. وتو بعدين مش ناخذوا un petit exemple تو تفهموا انه هيك slash اللي احنا نقراوها divisé par راهي في الواقع c'est une fonction quelque part, c'est un algorithme de calcul. ايه مسيو حقا يعملوا condition كي يبدا عندك matrice ما يعملهاش. لا انا نمشي نفسر لك علاش، انا نمشي نفسر لكم علاش، بعدين نمشي نفسر لك علاش. لكن خلينا نتعداو للنقطة اللي بعدها. لكن خلينا نكملوا. Je résume cette partie-là. Donc si on veut calculer P est égal à M fois n moins 1, ب MATLAB نجمو نكتبوا الشيء بزوز طرق، P est égal à M fois l'inverse de n، والا P est égal à M slash. أنا مانيش ماشي نقول divisé، ماشي نقول slash، M slash n. وآهي القاعدة P est égal à M fois n moins 1 بكتيبتنا العادية نعوضوها عند MATLAB P égale à M fois l'inverse de n ولا P égale à M slash n. باش نتعداو توا. On va faire l'opération suivante. On souhaite calculer une matrice P1 est égale à M moins 1 fois N. M moins 1 fois N. سهلة هذه في MATLAB. J'écris P1 égale. ملوا عليا. ما كانش مانيش باش نكتب. Inverse INV de L'inverse de M fois N. Fois N, tout simplement. Je fais le calcul, يعطيني عدد moins 3, moins 4, 4, 5, etc. Donc, كيف نجيو لهنا في ال fascicule, si on souhaite calculer Si on veut calculer P1 est égal à M moins 1 fois N, معناه كون نكتبوا P1 est égal l'inverse de M fois N. MATLAB قال لك راني حتى انا في الكتيبه هذه نجم نقول حاجه واحده اخرى، تنجم تكتبها بطريقه اسهل باش ما تقعدش تكتب في l'inverse et cetera. شكون هو اللي moins 1؟ شكون اللي في ال dénominateur؟ ال M ولا ال N؟ M. ال M. ال M، يعني عباره باش نكتب M اللوطه وال N الفوق، هكا ولا؟ نعمل N sur M. لا، لكن ثم اشكاليه. نعمل 1 sur M. لا، اعذر، MATLAB طلعت كي شويه، اعذر ايش مش يعمل MATLAB. قال لك باش نعملوا P1 égal M anti-slash N. عكسها. شفت ال slash؟ يقلب l'anti-slash، يقلبها. Et je fais entrer. يعطينا نفس النتيجة. من هنا نكتشف أنه ال slash هيك اللي كتبها MATLAB وال anti-slash ce n'est autre que des algorithmes de calcul. يعني c'est un programme، هيك ال symbole slash ولا anti-slash. MATLAB كان ينجم يستعمل symbole واحد اخر، دولار، ولا يستعمل pourcent، ولا يستعمل des caractères spéciaux. كان نجم يحط n'importe quel symbole، لكنه MATLAB il a utilisé des symboles qui sont simples. Je reviens ici. Alors, je reviens لهنا l'écriture. شفتوا لهنا في l'écriture هذه m fois n moins 1، ال m على اليسار وكأنه on va le diviser sur n، وال n على اليمين. هيك علاش اتجاه ال slash كان de cette façon-là. الاتجاه نتاع slash il est de cette façon-là. Si on fait P1 كما لوجنا توا، P1 est égal à M moins 1, M moins 1, je fais le moins 1 et je le mets en exposant ici. M moins 1 fois N, tu sais, oui. MATLAB يقول لك هذه ال N وكأنه ال N qui va diviser M، لكن ال N موجودة على اليمين، ال M موجودة على اليسار وال N موجودة على اليمين، وبيناتهم le symbole de la division. إذا يسمحوا لنا يقولوا نسميوها une division، ولو أنه ما تتسميش division، ما عندناش الحق باش نقولوا division. C'est pour cette raison on a fait un anti-slash. Ça se fait avec le Alt GR 8. OK؟ Donc لهنا اتجاه ال slash حب يقول راهو احنا في ال maths عمرنا ما قرينا هكا slash كيما هكا، عمري ما قلت انا x slash y، anti-slash y. في ال maths dans l'ensemble R، واني مش نجاوبكم علاش اذا ثم واحد تساءل في يوم من الايام يقول مسيو علاش la division on ne parle jamais de division matricielle، ما نحكيوش عليها، نقولش عليها عيب. On ne parle pas de division matricielle. علاش؟ على خاطر احنا وقت اللي on fait la division on dit x sur y. لهنا on parle de x sur y اللي هي est égale à x fois y moins 1، كيما نجمو نكتبوها est égale à y moins 1 fois x. كيف كيف parce que c'est commutatif. X divisé par y معناتها c'est x fois y moins 1 ولا y moins 1 fois x, ça fait la même chose. بينما في les matrices Si je divise M, je ne peux pas dire je divise M par N, mais si je multiplie M fois N moins 1, c'est pas la même chose que c'est N moins 1 fois M. Et de la même façon, si je fais M moins 1 fois N, ce n'est pas N fois M moins 1. هيك علاش لهنا جينا عملنا MATLAB عمل des symboles يظهروا انه la division، واذا نحبوا نحكيو على division c'est que M من فوق وال N هو اللي من لوطه في l'exemple هذا في ال P. وهنا بالعكس في ال P 1 ال M من لوطه على اليسار وال N الفوق على اليمين. Donc c'est en quelque sorte c'est un truc en quelque sorte. راهو MATLAB il a utilisé un truc ici. Ce n'est pas la division. عمرها ما ثم division, on ne parle jamais de division. Mais plutôt on parle de produit d'une matrice par l'inverse d'une autre. Le produit d'une matrice par l'inverse d'une autre. Voilà. هذا هو ce que حبيت نظهره لهنا. Donc, on a parlé de P1 est égal à M anti slash N. Ou là, je dis P est égal à M slash N. Tout simplement. القاعدة كيف ما شفنا الساعة de la même façon لهنا si j'en ai M moins 1 fois N, je peux écrire ça de cette façon-là. P1 est égal à l'inverse de M fois N. P1 est égal à M anti slash N. باش نتعداو لحاجة سهلة ياسر توا. باش نتعداو لحاجة سهلة ياسر. Et je suppose après bon. إذا تحبوا نعملوا pause نكملوا هالضربة صغيرة ياسر. C'est que je vais calculer توا. Je vais faire la division. باش نرجعوا لحكاية ال division. لكن on va faire une division avec un point. Ça veut dire je vais calculer grand R égale M point divisé par Q. واو قاعدة تقول لي divisé، أي هذه divisé. وأنا نمشي نقول لك علاش نقول divisé par، رغم اللي M matrice وال Q matrice. Je fais entrer. باش نتحصل على 0.5. خلينا نمشي les matrices هنا ال M وال Q. هاي سيدي ترى شوفوا لنا les deux matrices M et Q. M les coefficients نتاعها 1 2 3 4. وال Q les coefficients نتاعها 2 4 6 8. وقت اللي عملت M point divisé par Q, d'après vous, que s'est-il passé؟ عمل نفس ال point fois كيما l'ATC. يعطيك الصحة. بالعدد بالعدد مش عمل 1 divisé par 2 وحطه في بلاصة 2 divisé par 4 وحاطه في بلاصتهم 3 divisé par 6 ou 4 divisé par 8. Ça, c'est la division, c'est la vraie division dans l'ensemble R. لكن قمنا بها برشا مرات ما عندها حتى علاقة بال matrice. C'est une simple division. Ce qui est très, très intéressant, c'est que si je fais l'opération inverse, je vais faire R2 égale Q, je vais faire la commutativité, je vais faire Q point divisé par M. Q point divisé par M. Je fais entrer. Que s'est-il passé? تم نفس الحكاية، عمل العكس 4 sur 2 6 sur 3. عمل العكس، قسمنا les coefficients de Q sur les coefficients de M. B. Si je vais faire, par exemple, R3, Égale à M point anti-slash Q. شنو اللي صار؟ كيف كيف عطات même. شفت؟ On a fait M anti slash Q، يعني وكأنه كيف كيف قسمت les coefficients de Q sur les coefficients de M، كيف ما عملنا لهنا قسمت les coefficients de Q sur les coefficients de M. اما في عوض عملت بال slash، عملت بال anti-slash. بال algèbre. انت déjà كي تقرا هذه من اليمين لليسار تعطيك نفسها من اليسار لليمين الاخرى. Voilà. عوض ال slash algèbre. Donc لهنا يزيد ياكد مره واحده اخرى انه le slash utilisé chez MATLAB, ce n'est autre qu'un algorithme، يعني c'est un symbole. كان ينجم MATLAB في عوض يعمل slash هيك يستعمل اي caractères spéciaux ويقول لك ال caractères spéciaux في ال help نتاعو هذا راهو معناتها ça fait ça tout simplement. Donc بالنسبه لل slash و anti-slash, en réalité ce sont des algorithmes de calcul où la division des matrices, on ne peut jamais en parler. D'accord? Alors, on est ici, on a calculé les déterminants, on a finalisé. C'est la division des éléments de M sur les éléments de Q. Voilà, on a obtenu ça. ولهنا كيف كيف, c'est la division des éléments de Q sur les éléments de M. ولهنا la conclusion, M point divisé par Q, معناتها ça représente la même chose que Q point M point anti-slash Q est égal à Q point slash M. Voilà. Alors, est-ce que تحبوا تعملوا une pause وإلا مش نواصلوا؟ نعملوا pause monsieur message. باهي، نعملوا pause de 5 minutes. Alors, تم طه سلمي، طه سلمي موجود معنا الساعة؟ موجود، خاطر بعثت انت 20h15 قلت الو ما سمعناكش. Donc on prend une pause de 5 minutes. الوقت والكثرة.